142. Lwelah luhngse eis pac pacl se inge in fahk, wi u nuh kwewa in kuh in oraclah puhsracsr in kuh in fahk Merry Christmas nuh sin mwet nuh kwewa Lwelah, kuh mwet ma wi kuht ke lwen mihsenge uh, oacyacpac advance Happy New Year nuh sin mwet nuh kwewa. 141 met, luhngse wi fahk Merry Christmas nuh suwos nuh kwewa mwet in Loma, nuh selos pac suc koflah wi kuht ke lwen mihsenge uh, ac nuh suwos pac suc ma ac fah liye kuht ac porongo kuht ke petsac mukwikwi ma ac fah srihpsrihp ke inen yen uh. 101 luhngse wi fahk Merry Christmas and advance Happy New Year nuh suwos nuh kwewa. Mwet mahtuh luhngse fahk Merry Christmas, advance Happy New Year nuh suwos nuh kwewa. Pacl se inge kuht ac ahkolah in oruh sang lasr, kuht ac yac kol soko, mwet nuh kwewa, kuht ngihsre kowos in tuhkuh wi kuht sang. Well, Merry Christmas nuh sum, puhsren acn Kosrae pa fahsr inge. Pa inge coverage lasr nuh ke yac mihsenge uh, 2024, ke Christmas luhn church luhn acn Lelu, pa ahkfahsryeyuck ke lwen mihsenge uh, Wednesday, December lwen 25. In ma nuh ke kuht liye ke pacl se inge uh, Primary Sunday School kuh tuhlihk srihsrihk nahtuhsr pa use ahkluo ma ikacslah mass ke lwen mihsenge uh. Pa inge kuhtuh tuhlihk ma kuht kuh in liye ahkfahsrye mass lalos uh, tuktah pweng Artie Masa Skilling. Tuhsruhktuh in tala nuh sum lah pa na inge acn ma kuht kuh in falyang nuh kac ke mass luhn Primary Sunday School ke yac mihsenge uh, ac pa inge parents ac wi tuhlihk nahtuhlos ma wi lwelah in ahkfuhlwactye yac mihsenge uh ke Christmas ahkfuhlwact ke church luhn acn Lelu ke lwen mihsenge uh. Merry Christmas nuh sum, nga sifilpac fahk. Nga sifilpac fahk Merry Christmas nuh sum ke coverage luhn Aaron Kosrae ke 2024. Mwet mahtuh fin acn Lelu pa kuht liye utyak in oruh mass lalos ke pacl se inge, tuktah pweng Steinar Dustin Sipac. Steinar Dustin Sipac pa karihngihn mass luhn mwet mahtuh lasr ke church luhn acn Lelu pa inge. Yac mihsenge uh, mwet mahtuh inge, kuht ac muhtuhn mass, tefuh luhlahp, kuht in akihlen tari muh prestuhn lalos uh, Prestuhn Derek Benjamin, ac elos Stephen Sigrah. Kuh na efin Hawaii me in tuh usack mass soko luhn mwet mahtuh inge. Mwet mahtuh inge, itu luhlahp luo lalos inge, Korna Molden Nakolang, ac Sepe Palikin George, pa us itu luhlahp luo luhn mwet mahtuh ke yac inge. Pa kantwen walker, pa scooter ma kuht kuh in liye ke mass soko inge, ac kuht srackna sramsram muh Neline la tuhkuh utyak inge, nga liye lah kawuck se lal inge pa pahngon lal fahsruh. Fahsruh, tu ke acn na pa inge. Pa inge, ma sikyak ingena ke mass uh. Kuht liye lah meac sral se met luhn mwet Kosrae, kuh mwet mahtuh lasr fin acn Lelu ke pacl se inge. Wiyuc ac lihpsre puhsren on uh. Sila na upac spirit luhn mwet mahtuh lasr ke yac mihsenge uh inge, elos uh pa na fongfong ke on na kahto soko lalos inge. Pa na ke nga sifilpac piacng ah, usack muhtuhn mass ke yac mihsenge uh, Stephen Sigrah, ac prestuhn luhn mwet mahtuh ke yac mihsenge uh, Derek Benjamin, tuhtah pac Stanard Dustin Sipe. Puhs suhnuhn Walker, ac puhs pac suhnuhn Scooter ke u se inge. Kuhtuh pa warorong tok inge, ac kuhtuh pa siskac inge. Itu nahtuhlos uh, pa na elos furohkon ma inge, kuht kuh in liye pac mwet fuhsr se luo inmahsrlon u se inge, ma kahsrwelos pac ke mahs uh. Caleb Yuten, Robert, ac Ernest Tosi oasr pac ke mahs soko inge. Kahslah. Well, kuht fohlohk nuh yurum, kuht in kuh in sifilpac usot kuhtuh srihk ma kahlwem ke mahs luhn mwet mahtuh fin acn Lenape ke pacl se inge. Kahlwem muh kuhtuh Walker inge, Scooter inge pa park-ye pac ke pacl se inge. Ac kahlwem pac muh mwet mahtuh pa orwaclah akihlen mwelos ac som nuh ke nuhnak lalos uh ke pacl se inge. Kain mahs soko ma kuht srackna pwacr ke liye uh, sahflah pa inge, upaclac Leum luhman ke mahs soko inge. Mwet mahtuh fin acn Lelu pa kowos liye ke pacl se inge. Lwen mihsenge uh, Wednesday, December lwen 25, acn suwos Kosrae uh. Mwet mahtuh lasr inge elos srackna kuh in mahno, fokoko, engan in wi orwaclah mahs soko lalos inge, in sang fahkwack pwacr lalos, kaksakihn srihpac luhn lwen uh, pwacnwacng elos pa inge mwet mahtuh lasr fin acn Lelu ma kuh in orwaclah nuh ke mahs uh. Kuht kuh in akihlen Lelu, kuloh fa Mike, Senator Yosiro Abraham lasr ke mahs soko inge, Reinald Tale, Buten Robert, Hermes Tosie. Pa inge kuhtuh mwet ma kuht liye ke mahs soko inge. Mahs uh fahfahlac nuhnuhnkuhlac, kuht ac sang nuh sin mwet mahtuh, fohlohkohnacng nuh selos in oruh ip kunaclos ke mahs lalos uh. Kal, mwet mahtuh luhngse fahk Merry Christmas, advance Happy New Year nuh suwos nuh kwewa. Pacl se inge kuht ac ahkolah in oruh sang lasr, kuht ac yac kol soko, mwet nuh kwewa, kuht ngihsre kowos in tuhkuh wi kuht sang. Kahsrwe kuht. Kuloh. Oacna ahkkahlwemyeyuck ah, kom fin ahko kuh in kahsrwe sang luhn mwet mahtuh, kom tuhkuh. Ac kuht ac pahngon pac Itsikumi in kuh in ahkolah nuh ke utyak lowos uh. Kuloh nuh sin mwet mahtuh, oasr mwe sang ma elos orwaclah nuh sin kais sie ma wi lwen mihsenge uh. Lwelah Senior Citizens, Merry Christmas nuh sin Lwelah Gospel Choir, Merry Christmas nuh sin Etawi Fuhsr Ahktolu, Merry Christmas nuh sin Etawi Fuhsr Ahkluo, Merry Christmas nuh sin Etawi Fuhsr se met, Merry Christmas nuh sin Yongkumi, Merry Christmas nuh sin WCA, Merry Christmas nuh sin Sangkumi, Merry Christmas nuh sin Nikumi, Merry Christmas nuh sin Itsikumi, Merry Christmas nuh sin Etawi Srihsrihk, Merry Christmas nuh sin committee luhn church, Merry Christmas nuh sin primary Sunday school, ac Merry Christmas nuh sin high school. Ma sin Lwelah Senior Citizens, kuht ac ngihsre mwet kol luhn kais sie ma waiwaiyak ingacn in tuhkuh sruhkwack acn fohlohk inge in tiac sifilpac sukok ke sahflah in mukwikwi lasr uh. Oasr pac envelope se luhn church nuh sin mwet mahtuh, Merry Christmas nuh sin mwet mahtuh. Oasr pac envelope se Merry Christmas to Church Lwelah, sel Michiko, Nipeston Michiko Hiroshi Ismail. Tolan liye mwet ma oasr ingacn usack nuh met ac nuh met uh. Kuht liye pacl ah, kafina lasr pac ke tuhkweni lasr uh, final na nuh met uh pacl an wacngihn uh. Oacna sie mwet ma fal kuht in akihlen an use nuh met uh, kuht use met uh. Tol kahsruh se ingacn. kom fin soenna nuhneklac, kom pacl lom pa inge, nuhneklac kom utyak, kuloh nuh sin mwet mahtuh. Sifilpac fahk Merry Christmas nuh sum, kuht ac fohlohkyang ke pacl se inge in oraclah coverage lasr, kuht in sot nuh sum. Kuhtuh ma kahlwem ke mask luhn Itsikumi ke yac 2024 ke church luhn acn Lelu. Itsikumi 2024 pa kuht tuhpan ke pacl se inge, Luke Tahpweng Celestine, kuhlwacnsap ikacslah ke Itsikumi 2024, pa utyak ke muhtwacn lohm alu fin acn Lelu ke pacl se inge. Celestine Likiaksah, us mask, red mask luhn Itsikumi. Kahto utyak se lalos inge. Mask luhn Itsikumi uh pa utyak oasr lin lohm uh, lohm alu luhlahp luhn mwet fin acn Lelu ke yac 2024, Luke Tahpweng, orekma Celestine, kuhlwacnsap ikacslah. Yac mihsenge uh, form sruhsrah muhlahlah se, ac wes sruhsrah muhlahlah se pa mukul uh makihn form ros sruhsrah se oan in kaclos lahm sarsar, ac muhtwacn uh elos nuknuk sruhsrah muhlahlah se pa elos orekmakihn ke yac mihsenge uh, oacna ke kuht liye inge. Itu luhlahp tana luo inge pa us wi tahk ahkosr utyak ke pacl se inge nuh infuckihl lohm uh, oacna ke kuht liye inge. Luke Tahpweng, Celestine Likiaksah, el ingena sang signal nuh ke sral se met in ahkfahsryeyuck. Kuhtuh mwet ma kuht liye akihlen ke mask soko inge, kuht kuh in akihlen tuhlihk fuhsr luo inge, Utuck nuh mas Olaya Renan, ac AJ Aluka. Tuhlihk muhtwacn luo nahtuhsr ma us itu luhlahp luo inge pa Adrian Richard Sigrah ac Angie Nena Gifford. Itu luhlahp luo ingacn oasr yohrohlos, elos tuhkuh som oasr tok ah ingena in fal nuh ke sapsap luhn mwet orekma. Tuh tahpweng Celestine Likiaksa. Tuhlihk fuhsr ma kuht liye ke mas soko inge, Casey Jersey Freddy, Sa best fokoko, Junior Sigrah, pa ingacn best fokoko ke Itsikumi Bus, tuhlihk fuhsr pac kuht liye sahyac, ac kihtin pac kuht ac fah usot nuh sum in elos, tuhsruhktuh porongo, porongo kahto yac on soko luhn Itsikumi inge. Merry Christmas, Itsikumi. Star of Bethlehem. Luhngse pahsan. Luhngse pahsan luhn Inchikumi. Yokumi, pa usot wheelchair se inge, forfor ne nga minus points lom inge. Luhngse pahsan luhn Chigome. In Chigome Lelu 2024, luhngse wi fahk Merry Christmas and advance Happy New Year nuh sin mwet nuh kwewa. Akihlen kain in mwet ma wi kuht fahk fuhlwact ke lwen mihsenge uh. Kuloh nuh sin God yohk ke El kol kuht, kuht kuh pac in wi pac oruh ahkfuhlwact lasr ke yac mihsenge uh. Kuht tahfwelah pac kuht puhlakihn kahsruh nuh kwewa, tuh ke yurin church, kuh finne etawi, owu luhn church, ma kahsruh kuht lac ke yac sac. Akacsruhi wowo kuht akihlen pacna kuht ke sulkackihn ke pacl se inge in fahk kuloh na ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa. Ac kuht ahkolah pac in srihpac kuhkuhiyacsr ke yac fahsruh. Sulpac fahk kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp, Merry Christmas pac nuh sin Chigome, oasr pac Christmas luhn Chigome nuh sin Tahkuhn lah oacna ke utuckuh inge. Merry Christmas sang Kumi, from Chigome Church, Etawi, Chigome, Usia, Tafuhsr ahkluo, Tafuhsr ahktolu, Use met, Tafuhsr, Gospel Choir, Yongkomi. Kuloh ma luhlahp, Chigome, oasr pac envelope se luhn church nuh sin Chigome. Merry Christmas. Nga pahngon Nikumi Malika. Srihke konan na lucng. Well, kuht liye Ichikomi pa sifoklah ingacn. Sifilpac fahk kuloh ma luhlahp ke ahkolah wowo lal Ichikomi. Merry Christmas. Sang sie pahsan, ahksahfyelah pacl luhn Ichikomi. Kuht ac sifilpac pahngon Nikumi Nalikan. Well, nga luhngse sifilpac paing kom ke pacl se inge nuh ke Christmas luhn church nacn Lelu. On full srame fin parking lot. Kuht akihlen Nikumi 2024, ituck muhtuhnmas, Are Weston Iso, ac Nicholas Forrest Abraham. Best fokoko, Emuel Palik ac Love Paris Aliksa. Pa best fokoko luo pac kuht liye tuhkuh tari inge, My First Son, R.D. Marston. Pa ingacn kuhtuh tuhlihk fuhsr ma usack pac best luhn Nikumi ke yac mihsenge uh. Nikumi folfol srami pa utyak muhtuhnoa luhn ma luo ke pacl se inge. Kuht liye lah elos uh pa nuh kuh luhk inkacnek inge. Ac tuhpan kuht in siyuck nuh sum pac oraclah lal Nikumi ke yac 2024. Roger Abraham. Nikumi 2024, Suk Tahpweng ac Orekmas, oasr in pacl Roger Forrest Abraham. Form folfol sra, Rose Green fasrfasr, Itu Green fasrfasr, pa Nikumi utyak ke lohm luhlahp luhn mwet fin acn Lelu ke yac mihsenge uh. Kahto utyak se lalos ingena inge. Roger, Nico. Kuloh nuh sum ke wi lom nuh ke pacl se inge, kuht liye mwet nuh kwewa ke u luhn Nikumi ke 2024, mwet nuh kwewa pa fahsr on inge. Itu luhlahp ac tefuh luhlahp luo inge pa tuhkuh ne met uh inge, Are Weston Iso ac Nicholas Forrest Abraham, Nicholas Forrest Abraham, best fokoko Weston, Marston Weston, Sarka, Sarka Marston, pa inge tuhlihk fuhsr, Leroy, Ronnie Lee, elos sponsor Forrest lasr pac ke mahs uh. We kuht liye lah Pahpah White se la na fahsr fongfong rock tefuh se in pacl inge. Jim Abraham, la ke mahs uh inge, kahto ingena, Ilson Sikra, Ilson Ilmon Sikra, la ke mahs uh inge, puhs, puhs tuhlihk fuhsr kuht liye ke mahs soko luhn Nikumi ke 2024 nuh ke pacl se inge. sie pahsan. Merry Christmas, Nikumi 2024. Susana Engan. Sang sie pahsan nuh Nikumi. Nikumi 2024, luhngse wi fahk Merry Christmas, advance Happy New Year nuh sin mwet nuh kwewa. Ac pa inge ahkolah luhn Nikumi ke yac inge, Kuht luhngse wi fahk kuloh ma luhlahp nuh sin church, kuh fin etawi ke lwelah pac kuht in kuh in wi oruh ahkfuhlwact lasr ke yac inge. Nikumi luhngse fahk Merry Christmas. Merry Christmas nuh sin Etawi Fuhsr u ahkluo. Merry Christmas Sang Kumi. Merry Christmas Yong Kumi. Merry Christmas Itsi Kumi. Merry Christmas Etawi Srihsrihk Lelu. Merry Christmas Lelu Senior Citizen. Merry Christmas Etawi Fuhsr u se met. Merry Christmas Lelu Gospel Choir. Merry Christmas Etawi Fuhsr u ahktolu. Merry Christmas Sang Kumi. Kuht ac ahkolah in oruh sang lasr ke pacl se inge, kuht ac oacpacna u ma oruh ahkolah lalos tari, pa ahkolah lalos piacng sac, ac finne oasr pwacr engan, kuht ac ngihsre ke sacn se nuh ke pahluh se in kahsrwe kuht ke sang lasr uh. Merry Christmas kalweni, kuloh ma luhlahp ke pacl lasr uh. Tahfwelah church ac u nuh kwewa ma kowos Christmas inge in kuh in fahk kuloh ma luhlahp. Oasr pac envelope ma oasr lowos yohrohsr, kowos fah tuhkuh liye ke pacl ma sahslah lowos an. Kuloh ma luhlahp. Sete pa. Gospel Choir. Sifilpac fahk kuloh ma luhlahp nuh sin Nikome, kuloh ke ahkolah wowo lom nuh ke yac mihsenge uh, nuh sin mwet kol, sang sie pahsr in ahksahfyelah pacl luhn Nikome. Kuloh ma luhlahp nuh sum ke wi lom nuh ke sahflah luhn Mass luhn Nikome ke 2024. Kuht ac fohlohk nuh yurum ke Mass luhn Sangkumi ac Yohngkumi in wi ahksahfyelah tahfuhn lwen met ke yac mihsenge uh ke Mass luhn mwet fin acn Elu ke church lowos fin acn Elu.